Jadi hari ini saya dengan Nathan sebagai calon gubernur dan calon wakil gubernur menyerahkan SK dengan berharap kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, Tuhan Yesus Kristus, kiranya memberkati kerja-kerja Bapak atau Kakak Usman Kinongga, Domiles, dan seluruh teman-teman yang hadir pada hari ini, diberkati Tuhan untuk, ya, tidak ada kata lain, diberkati Tuhan untuk menangkan Bevan Nathan menjadi gubernur dan wakil gubernur Provinsi Papua. Tolikara telah hadir dengan jumlah kursi ini hampir 200, tapi sudah lain di bawah tanah. Jadi tim sukses kita di Tolikara itu hampir lebih dari 1000. Jadi 1000 tim sukses kita di Tolikara. Dan yang hadir ini perwakilan, karena saya besok ke Jakarta. Jadi mungkin dengan Pak Nathan juga, kami juga menghadap Ketua Umum Gerindra, Ketua Umum Nasdem dulu, bahwa kami lapor siap untuk menuju tanggal 27 menang. Jadi hari ini saya dengan Nathan sebagai calon gubernur dan calon wakil gubernur menyerahkan SK dengan berharap kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, Tuhan Yesus Kristus, kiranya memberkati kerja-kerja Bapak atau Kakak Usman Kinongga, Domiles, dan seluruh teman-teman yang hadir pada hari ini, diberkati Tuhan untuk, ya, tidak ada kata lain, diberkati Tuhan untuk menangkan Bevan Nathan menjadi gubernur dan wakil gubernur Provinsi Papua Pegunungan. Saya akan menyerahkan secara resmi. Ya, puji Tuhan, hari ini kami sudah dikukuhkan, dilantik resmi di kediaman calon gubernur. Dan ya, setelah lantik ini, seluruh
tim akan gerakan untuk menyiapkan semua yang akan kita masuk ke lapangan masing-masing. Jadi ini akan langkah-langkah yang kami lakukan untuk persiapan ini, terutama persiapan selain nanti datang ke dapil masing-masing, ke distrik masing-masing, kemudian untuk meminta dukungan ke masyarakat, keluarga segala macam akan masuk di sana, tapi juga kami akan mempersiapkan lebih besar adalah kampanye Akbar yang akan diselenggarakan di Kabupaten. Jadi di situ menjadi satu momen yang besar untuk memberikan harapan-harapan dari Bapak calon gubernur dan wakil gubernur untuk bagaimana meraut suara di sana, mereka akan sampaikan, dan itulah pada saat itulah yang untuk kegiatan itu yang kami mempersiapkan segala sesuatu di sana. Pasukan koboi berdiri penuh mimpi, matahari pagi bangunkan hati, langkah maju perubahan dituju, berfaji kita long wio, suara gaung rindu. Hari ini bertarung tanpa ragu, koboi gagah ingin takkan pilu, langit hitam tetap berjuang, berfaji balon petarung sejati. Oh yo, yeah, kami koboi tak kenal lelah, berfaji balon bintang terang, harapan esok cerah di jangka panjang. Jatuh bangun bangkit lagi, koboi sejati hati besi baja, berfaji di balon menembus batas perbedaan, Papua pegunungan cintai janji suci. Pasukan koboi berdiri tegak dengan cinta janji erat, berfaji di balon perubahan menanti, pastikan harapan terangi malam hari. Berfaji balon bintang terang, harapan esok cerah, bijak langkah panjang. Woyo, yeah, kami koboi tak kenal lelah, berfaji balon bintang terang, harapan esok cerah, bijak langkah panjang.